Hello viewers, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón añára beggín? Acá gorí añára beggín gom asó. Alhamdulillah, añára duar bata Allah añáre yó aram raikké. Allah sábaile aijja añára ibá video mazé saiyum de, zibá according to structure, zibá number 1 mazé simple sentence asé, ibár babote saiyum añára aijja. Toi sobse age añárattú yián zana foribó de ki simple sentence kiyóre hoó de. Uggwá asé de simple sentence ar uggwá asé de simple tense. Añára aijja saiyum de ibá de simple sentence. Na? Simple sentence ibár mazé asé de no action by the subject. No action by the subject en hoilé subject or duara yáto subject or torfóttun honó ekkán action no tákibo, ibáre hoó de simple sentence. No? Te ibár de asé structure asé de ki en hoilé subject plus finite verb plus complement. Foila cúrur mazé subject tákibo, yar baade finite verb en hoilé zibá háte háte verb asé, zibá sóiyi verb asé, ze verb or mazé honó miyóila joila nái. Verb ibá tákibo, yar baade complement, hotá ziyán hoó foribó yián fisottún hoibó. Tóile añára age yiánor ekkán gorí sai. No action by the subject ziyán hoiyé yiánor ekkán gorí sai. Subject or torfóttu honó ekkán action no deháibo de yián, hondilla action no deháibo de yián hoilé, hár uggwá sentence or mazé asé de verb hoó de ibáye, subject hoó de ibáye, hámaká action dehá. Action dehá de hondilla en hoilé, mesal ótore aññí kélair, aññí kélair hoó de yián ekkán action, kélair de yiánor mazé lora sora asé, yián ekkán action. Te action hoó de kiyóre en hoilé, action hoó de ze honó sentence híbar mazé ze honó ekkán sisor babote hoiyé, híbar mazé sis yiánor ekkán lora sora asé. Mesal ótore aññí bát háir. Sentence híbar mazé de aññí bát háir en hoó, bát háir de yiánor mazé át lorer, gal lorer, yián ekkán lora sora asé, ibá ekkán action. Mesal kélair, kélair de héçe añár gaa yó lorer, théng lorer, át lorer. Ibár mazé lora sora asé, yián ekkán action. Tóile héndilla action ín de asé simple sentence or mazé no tákibo. Simple sentence or mazé de asé rú rú hoibó de. Ekkán simple sentence or ekkán adot ki, ibáye hotá ziyán hoibó yián ekkán hoibó de hotá. Añára hotár mazé uggwá hoó de ek hoijja hotá, yián hoó de ek hoijja hotá, hotá ekkán hoibó de. Mane, te foila cúrur mazé ibár ki asé en hoilé subject plus finite verb plus complement. No? Tóile añára number 1 mazé example sai. Example saiyum de, number 1 mazé example asé de, Malaysia is a populated country. Mane, Malaysia is a populated country. Te Malaysia zibá hoiyé ibá de subject, is zibá hoiyé ibá de verb, a populated country ziyán hoiyé yián de asé complement. Mane, tóile ibár mani óilde, Malaysia is a populated country. Malaysia hoó de yián ekkán beci manúic asé de héndilla ekkán dec. Mane, Malaysia hoó de yián beci manúic asé de héndilla ekkán dec. Example number 2. Example number 2 mazé saiyum de, life is not a bed of flowers. Mane, life hoó de yián subject, is hoó de ibá verb, not a bed of flowers, zibá yián gura complement. Mane, tóile yiánor mazé hoó de, life is not a bed of flowers. Mane, zindigi hoó de yián ekkán ful ókkolor bicána no. Mane, zindigi hoó de yián ekkán ful ókkolor bicána no. Tóile yiánor mazé honó ekkán lora sorar honó asé né? Nái. Yiánor mazé rú rú hoiyé de. Zindigi hoó de ekkán ful ókkolor bicána no, yiánor mazé honó lora sora nái. Ottú zibá hoiyé Malaysia hoó de yián ekkán beci manúic asé de héndilla ekkán dec. Yiánor mazé honó lora sora nái. Yiánor mazé action hoó de lora sora tákibo de, yiánor mazé honó ekkán ham goré de héndilla deháibo de. Kintu simple sentence or mazé no deháibo, simple sentence e rú rú hoibó de. Mane, te example number 3 mazé sai, they are my friends. Hítara de asé añár fúañijja ókkol. Mane, hítara añár fúañijja ókkol en hoiyaré de asé hoiyé de hotá. Kintu añár fúañijja ókkol en hoiyé de yiánor mazé honó lora sora nái. Mane, ibá óilde simple sentence. Mesal ótore example 4 areggwá sai, I am a pilot. Mane, I am a pilot en hoilé aññí uggwá pilot hoó de, plane or driver zibá asé, plane sola de zibá asé, ibáre hoó de pilot. Mane, I am a pilot. Aññí uggwá plane or driver. Mane, tóile ibár mazé honó lora sora nái. Ítar mazé driver, plane or driver en hoiyé de honó, honó plane solai de en hoiyé de no. Plane solai de en hoó de óite gele híbar mazé lora sora asé, híbar mazé action asé. Kintu ibár mazé hoiyé de ki, aññí uggwá plane or driver en hoiyé de, ibár mazé honó lora sora honó nái. Mane, yar baade example number 5 mazé uggwá sai, Aziz is a doctor. Aziz hoó de íte uggwá daktor. Mane, tóile number 4 mazé age ekkán gorí sai, I am a pilot hoiyé de héçe bútore I zibá hoiyé ibá de asé subject, am zibá asé ibá de asé verb, a pilot zibá hoiyé ibá de asé complement. Mane, yar baade example 5 mazé zibá Aziz is a doctor zibá hoiyé, Aziz hoó de íte uggwá daktor. Mane, As is hoóde ibá subject, is hoóde ibá verb, a doctor zibá hoó ibá complement, óine? Te endilla endilla íba daháibo de, óine? Ibáre hoóde simple sentence. Inor mazé honókkan action no daháibo. Inor mazé ruru hoibo de. Mesal toré, Ayub is a handsome boy. Mane, Ayub hoóde to uggwá bicí cúndoijja fua. Mane, híbar mazé híta tarif goijjé de. Kintu híte ki gorédde, no gorédde, zadde ne no zadde, héndilla honó action nái ano. Te ze sentence ottún niki héndilla action fa no zaibo, héndilla action no tákibo, ibáre hoóde simple sentence. Mane, te zibá niki simple tense zibá asé, híbar mazé hámaka action tákibo. Mane, hín asé, incállah añára fore saiyum. Aijja añára ibár mazé saiyum, ibár mazé saiyum de simple sentence, mane simple sentence, ze sentence ottún niki honó action no niyele, honókkan ham gorédde, honókkan hádde, lodde, héndilla honókkan action no niyele, héndilla honókkan nái. Ziyán hoibo yían hotá ekkán hoibo de, mane héndilla mane niyele de, ibáre hoóde simple sentence. Te acá gorí aijjar lesson ot asé onora buzí faribá. Ar nizottú saiyóre gom lagile de óile ar uggwá báir hañsé share goríba. Te añár torfóttu ar ekkán request, onora hámaka hámaka subscribe goríba. Subscribe goríba de kiyólla hoilé, ziín video dile video ín de asé onottú miss no fán, video uggwá de onottú no háze fán. Mesal toré lesson 1 saiyí, lesson 2 no sai, lesson 3 saiyí hoilé, mazé háli zibá lesson 2 goli giyói, híba buzí no fari de óile, añárattú lesson 3 zaiyóre buzíte muckil ói zaibo. Hétolla bóli subscribe gorí rakó de óile tuáñttú video uggwá de miss no óibo. Zetukkún mazé video upload gorí, hétukkún mazé automatic notification tuáñr mobile or hañsé zaiyóre foóñsibo goi. Tuñí automatic ehón sai faribá. Te acá gorí onora buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.